Oke, rakan-rakan Putroe Ijo. Kali nyoe kon taseupil cara peugét umpung rambideuen, bosku. Jadi na nyang komen hinoe bak YouTube, "Bang, ci neututor sigoe cara peugét umpung rambideuen." Jadi kali nyoe tapeugét cara peugét umpung rambideuen. Bagi rakan-rakan nyang gohlom subscribe, langsong ju neusubscribe ilée nyoe. Nak jeuet tapeugét tutor nyang laén-laén lom. Dan nyang bék tuwoe neu-like dan neukomen, bosku-bosku lôn beuh. Jadi meupeupeugét video ku keu na rakan-rakan. Jadi ci neukalon ju neupat cara peugét umpung rambideuen. Neukalon beupah laju. Bék neuskip mubacut pih. Jadi nak enteuk óh peugét jih. Ya, ban ci neukalon ju cara mekanik kamoe gulong geureutah. Nyang inti jih ureuëng droen bék tuwoe neusubscribe lé Putroe Ijo. Minimal beuna 1000 lé subscriber baru ék tapeugét video lom beuh. Nyan ban. Kalon beupah laju. Nyang tujuan umpung rambideuen nyoe ka mupu ka ureuëng nyoe. Meunyoe Putroe Ijo keuh nak meulat ideh langét nyoe. Posa idong ideh meunyoe na umpung rambideuen. Dan bacut teuk kan, jinoe komentar bak TikTok le that nyang peugah Putroe Ijo ikot turnamen daerah keudeh Aceh Utara. Lôn lakée meuáh sigoe teuk bagi rakan-rakan lôn hideh bak TikTok bahwa kamoe hana meuikot turnamen nyang di luwa Bireuen untuk saat nyoe bang-bang beuh, bosku-bosku beuh, rakan-rakan beuh. Jadi sabab na nyang komentar Putroe Ijo talo hideh wilayah Aceh Utara keudeh. Nyan nyang maksud jih mungken iba nan Putroe Ijo, tapi nyan kon kamoe dari tim Putroe Ijo nyoe beuh. Bék salah paham ureuëng droeneuh. Kamoe tieb-tieb nyoe na ikot kegiatan pasti na peugah VT nyan. Mubacut pasti na peugah video bang-bang lôn. Nyan ban, nyan hinoe bacut taklarifikasi keu meunan. Sabab komentar bak TikTok ka na meupadé-padé droe nyang kheun-kheun meunan bahwa Putroe Ijo ka talo. Nyan ban. Ka lheueh haré umpung rambideuen tapeugah haba bék oi. He. Nyan ban. Nyang keu lagée nyoe hai bosku hai. Teurimong geunaséh.